Kalau si adik lagi batuk pilek, apakah boleh imunisasi? Yang pertama, perhatikan kondisi si adik pada saat ingin imunisasi. Jika si adik masih batuk pilek, tidak nafsu makan, disertai dengan demam, lebih baik tunda terlebih dahulu ya. Tapi, jika si adik sudah mulai ada nafsu makan, demamnya juga sudah menurun, dan hanya tinggal disertai dengan batuk ringan saja, itu baru boleh dibawa ke puskesmas dan ke pos yang terdekat untuk dilakukan imunisasi. Tetap pantau perkembangan anak supaya anak sehat dan kuat di hari tua.